On bèl, mé on bèl bonjou pou zòt, oditè a RVM, fidèl a 93.3 la, oben a entènèt la, oben a radyo konèkté la. Sé toujou menm konèksyon la, konèkté pou ésansyèl la. Wi, wi, konèkté si sila ki sé chimen la, vérité la é lavi la. É sonjé, Bondyé ka ba'w fòs pou chak jou, pou chak jou, lo a penn a'y. É wi, épi Bondyé, lapenn sé pa lapenn. Pa lapenn rété maré si lapenn a'w. Bon, jòdi dimanch 11 jwen la sa, ka nou kay vwè? Mé annou sonjé kè tit a lèson la sé Tanpon a Bondyé é mak a bèt la. Mé wi, mé ou kay two vit, fò'w sonjé osi pasaj la pou nou sa gadé adan tèt an nou, Apokalips 7, vèsé 2 a 3, adan vèsyon Kolonb la. É mwen vwè on dòt zanj ki té ka monté pa asi ovan é ki té tini tanpon a Bondyé la ki vivan. I hélé épi on lavwa ki fò pou sé kat zanj la ki té trapé otorizasyon dè fè latè la é lanmè la mal. Pa manyé latè la, ni lanmè la, ni sé pyébwa la, pa fè sa avan kè nou maké épi tanpon la fon a séla ki ka sèvi Bondyé an nou. Bon, konyéla, sé aprézan k'an ka ba zòt tit a lèson a dimanch 11 jwen la, ében, tit a'y sé Blésé pou fin bat, blésé pou fin bat. Annou mandé Papa, pa Lèspri a'y, dè byen travay adan lèspri an nou. Papa, ouvè tandézon an nou pou kè nou di'w, wi, Papa, ou tini rézon. É kè pa tini pon rézon pou kè mwen pa kwè'w. É pou mwen pa téléfoné lorizon é kè mwen pa trapé to pon répons. Paskè lè an ka di a lorizon, mwen anvi trapé on répons. Menm si sé adan on, kon yo ka di, on échéans ki long, ki lwen. A lorizon a déviré a'w, mwen anvi tann wi, ou pé antré. A, Papa, sa bèl lè ou ka palé épi imaj pou nou, é nou ka konprann byen menm. A, ou fò, Papa, lè ou ka ouvè, ou ka ouvè menm, apa dè mi menm. Mé sa, fò nou di'w an wi ki sé an wi. An wi ki sé yes. Yes, you can. É a pa pou kè tout krab la mò an baril la, mé sé pou kè tout kann la pa mò si pyé. Sèlman, Papa, a pa ou ka ban nou blès, mé sé ou ka swanyé nou. Mèsi anpil pou tout sé jès la kè ou ka fè pou nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Kon nou ja vwè'y, kon nou ja étidyé'y, sé bèt a Apokalips 13 é 14, yo ka senbolizé on sistèm mondyal a kilt ki pa on vré kilt. Mé tini plis ki sa ankò adan tousa. Ében, nou kay li Apokalips 13, vèsé 5, Apokalips 12, vèsé 6 é 14, mé osi Danyèl 7, vèsé 25, é vwè konmen tan pwisans la sa pou dominé tablo a rèlijyon la adan sé syèk tan la sa ki ja pasé. Apokalips 13, vèsé 5. Yo ba'y on bouch pou voyé pawòl plen épi mépri é ki ka blasfémé, é i risivwè pouvwa la dè fè lagè pandan 42 mwa. Apokalips 12, vèsé 6 é 14. Vèsé 6 la. Kanta fanm la, i channda adan dézè la, la ou vwè Bondyé té préparé pou li on plas, pou kè i ba'y manjé pandan 1260 jou. Vèsé 14 la. Mé yo ba fanm la sé dé zèl a gran èg la, pou kè i volé anlè dirèksyon dézè la, pou alé koté la, la ou vwè yo ké ba'y manjé pou on tan, plizyè tan, é lanmwatyé a on tan, lwen dè sèpan la. Danyèl 7, vèsé 25. Sé pawòl a'y la ka di kè i kont sila ki ho menm, i ké pouswiv sé sen la a sila ki ho menm la, é tini an lidé a'y dè chanjé sé tan la é lwa la. Sé sen la ké anba pouvwa a'y pandan on tan, dé tan é lanmwatyé a on tan. É wi, bèt la pou kontinyé pandan on tan byen défini adan istwa la. Adan sé pwofési la ki pou diré on tan, on jou pwofétik senbolik, ében, i ékivo a on lanné litéral, ki vé di on lanné la ou vwè chak jou sé 24 è. É wi, adan Nonm 14, vèsé 34, ou pé li sa. On lanné pou chak jou. On aplikasyon a prensip a Bib la ki ka fè kè fò ou konté on jou pou on lanné. Ankò on fwa, Bondyé ka di, é sa ou pé twouvé sa adan Ézékyèl 4 vèsé 6, an ka ba'w lòd-lasa, konsidéré on jou pou chak lanné. Ében, prensip-lasa, i pa janmen arèsté dè révélé kè i ka tonbé pilpwal adan entèprétasyon a sé pwofési biblik la ki an rélasyon épi tan-la, kon èvè sé 70 simenn-la a Danyèl 9, vèsé 24 a 27. Lè ou vwè ou ka miltipliyé péryòd a 42 mwa la kè ou ka twouvé adan Apokalips 13, vèsé 5, é kè ou ka konté 30 jou pa mwa, nou ka rivé a 1260 jou pwofétik, oben lanné litéral. Sé almanak pasé la té ka konté toultan 360 jou pou on lanné. Pou katriyèm syèk la, anpè women la Konstanten, i rann kristyanizm la légal adan tout anpi la. Lè ou vwè i déplasé kapital a'y pou Bizans an lan 330, pou alyansé sé réjyon oksidantal la é oryantal la a anpi a'y, i lésé on vid politik a Wòm. É sé pap-la ki konblé vid-lasa. Non sèlman i divini on chèf rèlijyé pwisan, mé osi on fòs politik kè konyéla, fò ou fè fonsi adan péyi Éwòp la. Pou lanné 538 la, Jistinyen, ki sé on anpèrè women payen, i ba évèk a Wòm la, ében, wòl-la dè défann lwa-la. É i fè sa douvan moun, é i pa fè sa an kachèt. An gran mo fransé, yo ka di'w piblikman. Légliz médyéval la té tini on gran pouvwa antrè 538 é 1798. Épi pou sitiyasyon rèd la, la kè nou vwè la, lè ou vwè nou komansé lèson-la, jénéral napoléonyen la Berthier, i arèsté pap-la an lanné 1798, ka akonpli pwofési-la. Berthier é lawmé a'y, ében, yo arèsté, ében, pap Pi VI la, é yo détwoné'y san ménajé dè twòn papal la. Sé on kou grav ki tonbé si papoté-la, mé dapré Apokalips 13, vèsé 12, blésé pou fin bat-lasa ké twouvé gérizon. É latè-la plis ankò té kay tann palé dè pwisans-lasa. Réfléchi si ki mannyè pwofési biblik-lasa ka lésé'w èstébékwè, é mannyè-la kè i ka montré nou jan kè Bondyé konnèt sa ki pou rivé. Adan ka-lasa, poukisa nou pé apiyé nou si sa kè Bondyé ka pwomèt, tout sé pwomès a'y la, é menm séla kè nou poko vwè ki fèt? É wi, monchè, a pa paskè i poko fèt kè i pé ké fèt, sé kè jiskè jou-la kè pou i fèt la poko rivé. Bondyé pa ni an avans, kon yo ka di, ni an rèta. Mé antouka pou nou, nou ka bout pou lèson-lasa, é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou ti mòso a istwa a'w lasa, istwa-la kè nou ka vwè adan lèson-la, istwa ki vré. Ou pa ka rakonté kouyonnad. Ou pa la pou ba moun manjé marinad rasi. Ou ka ban nou fré-la si sa ki vré, sa ki ja fèt, kijan i té pou fèt, an ki moman i pou fèt, an ki moman i ja fèt. Pa tini ayen ki ka fèt kè ou pa sav. É ou ka fè nou byen konprann sa. É si nou byen konprann sa, nou ka konprann kè sé ou tousèl ki mèt. Sé ou ki mèt a tan. É ou pé pa fè tan-la rivé avan tan a'y. Chak tan tini tan a'y. É ou ka ban nou tan dézon-la ki fo pou nou konprann tan-la. Tan-la ki ja pasé la, tan-la ki ka fèt alékilé, é tan-la ki pou fèt pli ta. Pa lésé two ta maré'w, sé sa kè ou ka fè nou konprann. Pa di anké, paskè anké ké rèsté anké, é nou ké pri anké a bèt-la. Annou gadé byen la ou vwè nou ka dépozé paké an nou. Douvan ki pyé? Douvan pyé a Bondyé oubyen douvan pyé a Satan, sé dé jan dè si ki pyé ou ké dansé. Papa, aprann nou ka ki vré kadans a lavi-la. Paskè a pa toudi chèché ola mizik-la ka bay, mé ki òkèstrasyon ki dèyè mizik-lasa. Sé sèlman mizik a'w ki sé lavi, ki sé lanmou. Papa, mèsi pou sé bèl nòt-la ki té adan pawòl a'w. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.